Witch. Calebov izazov. Naša pšenica. Kad samo pomislim koliko se naš narod za to mučio I radio. Hajde, ako nas ovde uhvate, odosmo doživotno u Phobosove tamnice. Samo ako imate sreće. Hvatajte ih! Za Meridian! Izlazite! Nemate kuda! Upravo si, znam kada je vreme da se borim. Ha! I kada je vreme za kokice. Šta? Šta? Krenite! Hvala vam što mi pomažete u prodaji kolača u klubu. Biće zabavno, samo moramo da napravimo 12 kora za tortu, 20 pita, 200 kolača I 400 keksova. Zašto toliko? Ako već moramo to da radimo za školu, bolje da ga napravimo malo više I damo pomonjenicima. Ja ću da oližem varjaču. Baš sam klinka. Ne, mama, bit ću dobro. Devojke će spavati kod mene. Ćao! Konferencija mojih roditelja je produžena za 1 dan. Večera se ne vraćaju. Znaš šta to znači? Nego šta! Ovo su lopovi koje smo uhvatili u ambaru. Bojim se da je jedan pobegao. A dobro, dešava se. Uradi šta hoćeš sa nama, ne plašimo te se. To žito pripada narodu. Princeza Elyon će poslušati vaše primjedbe. Ostavljam ih tebi, draga sestro. To je trik. Budite na oprezu. Šta nije u redu sa ovim što vidim? Izgledate mi fini da biste bili lopovi. Nismo lopovi. Pa uhvaćeni ste u krađi. To žito se čuva za sve. Nije pošteno da jedna mala grupa uzme samo... Mi nismo neka mala grupa. Mi predstavljamo sve stanovnike Meridijana koje tiranin Phobos ugnjetava. Tiranin? Moj brat je nesebičan sluga naroda. Obmanuta si, princezo Elyon. Saslušajte me. Imam mnogo ideja kako da Meridian pretvorim u raj. Moja moć svakim danom raste. Uskoro ću moći da skrenem vodu u polja I da vam pokažem kako da pravite struju I svjelice I sve ono što sam naučila u školi na zemlji. Od Meridijana zajedničkim snagama možemo da napravimo zemlju iz obilja. To bi bilo divno. Ali Phobos to neće nikad dopustiti. Ako ne uspemo, to neće biti zbog Phobosa, već zbog mojih bivših drugarica koje nazivaju čuvarima. One su našem narodu napričale laži I to je uzrok tolikih vaših patnji. Da. Šta više, kladim se da je ova suša nastala njihovom krivicom. Već mogu da vidim Irmu. Kako koristi svoju moć nad vodom da otera kišne oblake I tarani. Kako koristi plamen da pojača vrućinu. Cornelija pretvara polja u prašinu. A Hay Lin zagađuje vazduh koji dišemo. Imamo sreće što te je Phobos pronašao, princezo. Pokazat ću vam šta sam još naučila da radim. Ispružite ruke. Imate dobre namere, vidim to. Ok, možemo li da potpišemo sporazum o miru između pobunjenika i prestala i da jednom za svagda okončamo ove gluposti? Ja ću se dogovoriti sa bratom. Straža? Vodite ih u ambar i neka ponesu žita koliko žele. Da li znaš što tvoja sestra sada radi? Oslobađa pobunjenike i predlaže mirovni sporazum. Ona je odvratno čestita i poštena. Zašto to dopuštaš? Imaš ono što želiš. Svoju sestru ovde. Možeš da se hraniš njenom moći zauvek. Zašto čekaš? Zato što njena moć još nije na vrhuncu. Zašto da se zadovoljim polovičnim uspehom kada mogu imati sve? Ali pobunjenici! Vratit će se da potpišu sporazum. Biće ih mnogo više jer će verovati da su bezbedni. Moja sestra i ne zna da ume da bude veoma ubedljiva. Zašto da zarobimo 3 pobunjenika kad možemo sve? Dodaj 4 šolje vode. Nema problema. Pomešajte u velikoj posudi. Šećer i pšenica su proizvodi sa zemlje, pa nam ne treba posuda. I dobro promešajte. Peći na 350 stepeni 30 minuta. Može li na 7000 stepeni 1 minut? O! Očekuješ nekog? Ne, i ne smem da otvorim kada sam sama kod kuće. Neko pokušava da provali. Stani, to je Kejlen. Šta se desilo? Racija, pošla je po zlu. Upali su u zamak zbog pšenice. Postavili su stražu, Aldarn i još 2 su zarobljeni. Moramo ih izbaviti. Ovo će sve da propadne. Blank, da li ti ikada kuvaš? Da, Blank je pametan. Misliš da ovom alavom stvoru prepustiš da sprema hranu? Čak ni on ne može sve ovo da pojede. Moramo da idemo. Blank, ovdje ti je knjiga recepata. Nemoj da pojedeš keks. Ili knjigu. Za sve sam ja kriv. Kakav sam ja to vođa? Ti si divan vođa. I ne znaš koliko si divan. Višak hrane za narod Meridijana. Portal koji sam koristio je tamo dole. Razumem. Srećom, od kad je srce apsorbovalo pečat Fobosa, više ne moramo da se spuštamo ni s prljave bunare. Dobro, potrebni su mi ljudi, oružje. Aldarn! Pobegao si! Kako? Princeza nas je oslobodila. Šta je sve ovo? Stražari su nam to dali. Možeš li da veruješ? Ovo je nov početak za Meridijan. Princeza će uskoro sesti na presto. Nema više razloga da se plašimo njenog brata. Jeste li poludeli? Ne vidite da je ovo trik? Sreli smo se sa njom. Pogrešno si shvatio nju i Fobosa, Kejlebe. Elyon i Phobos su 2 potpuno različita problema. Njen brat se nikad neće odreći vlasti. Phobos neće stati dok ne bude imao potpunu vlast nad svim živim. Ako propadnemo, to neće biti zbog Phobosa, već zbog mojih bivših drugarica, takozvanih čuvara. One su narodu napričale laži zbog kojih sada svi pate. Vidim šta radiš. Princeza se vratila, to smo oduvek želeli. Ne možemo od naroda da tražimo da večno pati. Danas ćemo potpisati mirovni sporazum. Nisi ovlašćen da to uradiš. Ceremonija potpisivanja je u podne na mestu gde se Hugongsi gnezde. Svi ćemo biti tamo. Protiviš se da ja potpišem sporazum, onda ćeš morati da me pobediš u borbi za vođstvo. Da li on stvarno veruje da će Phobos odustati od svojih planova zbog nekog mirovnog sporazuma? Aldarnu je ispran mozak, čoveče. Ne znam kakve su njene moći, ali Elyon je njega hipnotisala. Kladim se da i nije svesna da je to uradila. Moram da priznam da je mesto gde se Hugongsi gnezde savršeno za potpisivanje sporazuma. Dakle, ovo su Hugongsi. One su ptice mira Meridijanskog carstva, tako kaže moja baka. Zar nisu lepe? One se uvek gnezde na nekom otvorenom mestu, pa tu nema mesta za skrivanje ili zasedu. Ima samo gomila velikih plavih jaja. Je li moguće da je Elyon hipnotisala i Phobosa i da je sve ovo iskreno učinjeno? Ne smemo da rizikujemo. Moram da se borim sa svojim najboljim prijateljem za vodstvo u pobuni. A kako se to uopšte radi? Počinje kao trka. Obojice moramo da savladamo težak teren, strme litice, da pođemo kroz močvare pune zveri. I završava se borbom prsa u prsa. Neko je u kuhinji sa Blankom. Hej, neko je u kuhinji, znam. Neko je u kuhinji sa Blankom, da. Udara u veliku činiju. Wow. Dosadno. Blank napravio recept pizza od čokolade. Sa mamcima za ribu. Srećno, Kejlebe. Biću dobro, oče. Prvi koji se vrati u arenu okreće peščani sat. Ako drugi stigne pre nego što pesak isuri, borite se. Jeste li sigurni da morate ovo da uradite? U redu? Počnite! On će biti dobro, zar ne? Nema svrhe da čekamo i da se brinemo. Idemo na mesto potpisivanja da otkrijemo Phobosov plan. Šta ako pobunjenici pokušaju prilikom ceremonije da zarobe princezu? To se neće desiti, jer će pobunjenici biti na jednoj ceremoniji, a moja sestra na drugoj. Napravio sam duplikat radi njene sigurnosti. Ona će biti bezbedna. Kada se oni ne pojave, ona će pomisliti da su se pobunjenici predomislili. I neće vidjeti ono što će im se desiti. Svima njima. Ne vidim nikakvu zamku. I dalje mi je potpisivanje sporazuma sumnjivo. Da, slažem se, ali ne može da nas iznenada napadne jer ćemo ga iz daleka videti. Ne moramo ovo da radimo. Nadao sam se da će ti vežba razbistriti um. Ne želim da se s tobom borim. Ti si mi najbolji prijatelj. Ovo je za dobro celog Meridijana. Pusti me! Šta smo propustili? Ako zamka nije skrivena, šta onda? Onda je na vidnom mestu. Jedino što je na vidnom mestu jeste gomila jaja Hugonsija. Lepljiva su! Sjajno, beba Hugonga! Hay Lin, to nisu Hugongsi. To su larveci! Bar je Aldarn bezbedno prešao. Podsjeti me šta znamo o ovim stvorovima. Majka isplete veliku mrežu iznad jaja. Kada počnu da se legu, mreža zadeblja i skuplja se. Hrana može da uđe, ali ne i da izađe. To je zamka! Aktivirali smo je ranije. skuplja. Čuvari, ujedinite se! Zemlja! Voda! Vatra! Zemlja! Vazduh! Ah! Tarani! Larvekova mreža ne gori, seti se! Hay Lin! Vazduh samo prođe kroz nju. Razmišljala sam koliko grešim što sam ljuta na dan mira. Odlučila sam da svojim starim drugaricama oprostim. Kad bi samo naši roditelji sad mogli da te vide. Korni, iznenadila si Larveke tunelom. Izvukli su se. O, ne bi rekla. Evo, bolje grizite zemlju. Hajde, moramo da se vratimo u arenu i svima kažemo da je to bila zamka. Želi li neko da popusti pred drugim? Aldarne, moraš doći sebi! Čuvari! Narode, ceremonija potpisivanja je zamka! Hugonsova jaja su zamenjena larvekima, pojeli bi vas mladunci! Lagala nas je. Ona verovatno i ne zna šta radi. Kejlebe, žao mi je. Kako se osjećaš? Dobro, valjda. Zašto? Sada kad Phobos misli da su nas larveki pojeli, pravi je trenutak da mu pokrademo žito. Neće doći, zar ne? Plašio sam se toga. Njima se ne može verovati. Uopšte nisu želeli mir, već samo da nam ukradu žito. Vratimo se u zamak pre nego što nas napadnu na otvorenom. Moraš priznati, Blank je uspeo da se snađe. Hej, pohvali i nas! On je samo kuvao, a pobenjenike smo mi spasli, pri čemu umalo nismo... Mada, da smo ovakvog ukusa, Larveki bi nas sigurno ispljunuli. Kako to misliš? Kakav im je ukus? Gospođo Ikerboker... pogledajte ovaj izbor, impresionirana sam. Kako se ovo zove? Čokoladna pizza. Vrlo kreativno. A šta je ovo? Kolači od tunjevine. I torta od pastrmke, pseći kolači, tvrda pita, makarone, supa od gumenih bombona, sandvič iz lakama, kobasica od putara i kikirikije, siročkoljke, slatka čarapa.